bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a Balinesi yara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu, yu wani felifi en, da na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Toertonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, pakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambos wayo. Saamaka muyee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga nami bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi yu tu. Enke umanpikin, tan bun fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami bita. Tide na fodewooko, 23 dei fu tu mun fu bakayali, Associé TV anga a nyunsu. Na Jures Jennifer van Dijk Silos, dan a dyombo. A dyombo fu di commissaris, rechter-commissaris Roy Elgin, soi go na a wet fu a uitzonderingstoestand COVID-19. En fende taki a wet ya so vervang, bika na rechter-commissaris fende taki ook tu onder andere op grond fu na wet ya so meke nog steeds den holi Stefano Pakito Biervliet, wan fu den protestleider di ben de a fesi fu a protest di ben holi tapu 17 februari. Na Jures taki na wet ya so nái bestaan moo. Ook tu a de so taki na wet fu 6 februari 2021, dan a verval kaba. A tyai go miti Starnieuws taki a no kan taki a rechter-commissaris wooko anga wan wet di verval. A fende taki a no denki taki den mu holi Pakito moo langa. Winsi fa a seefi de tyai taa sani kon poti ne en nen tapu di a du, dan en de van mening taki den mu losi Pakito. Na so na Jures ya so taki. Na presidentiële werkgroep Luchthavenveiligheid, Luchthavenzorg en Hoop, dan den tyai omen advies kon poti na a tafaa tapu fu na president. A ini wan samenvatting di den meke fu ala san den si èn luku na a Zorg en Hoop vliegveld. Dan so den poti advies a ini ook tu. Woensdag di pasa dan a commissie tyai wan rapport kon a doo. A ini a rapport dan den activiteiten di den du vanaf den installeer den, den poti gi na president. Den langa a rapport ya gi en ook tu. En ook tu den e howpu taki bun snel den pak bepaalde sani aan. Yu abi sani di sa wakti ete, ma taa sani de di na wanten wanten den grijp den aan, bika na veiligheid rond a vliegveld a sorgu en ook. Dati belangrijk. Na so a commissie tyari kon a fesi. Na a commissie ya so a ben de onder voorzitterschap fu masra Rajendra Kumar Panchun. A mamanten ya so dan wan frow dyombo wan takru dyombo, a pe a de gi en beibi papa, dan tu criminelen booko kon a ini en osu. Ne en kaba a doo, a si tu gaan gadya manengee taampu de anga nefi anga schroevendraaier a ini den ana. Den gaapu a beibi puu nyan ana, den taki den o boon en na a gasfornuis efu a no gi den moni. Wani a no ben wani, a ben abi wan pikin 6000 SRD a ini en portemonnee. A langa en gi den. Na so den a bani ya so teke dia futu wanten. A frow taki a ná seisei feele a e feele nownow. Owktu a be du en takuu nyan ati di den tyai a beibi go na a gasfornuis taki efu den no fende moni, den o boon a beibi. A du aangifte a skowtu èn skowtu abi a saaki ya so a ini ondoosuku. Taa nyunsu di e go owktu aba fufuuman, skowtu nyunsu na taki PG, 22 yali, en na a zoon fu wan ondernemer, da so a go du aangifte fu wan beroving owktu. Den a tyai kon a fesi taki den rij en klem, a be de a ini en wagi, ne den holi en onder schot pe den puu 163 000 SRD nyan ana, 3000 euro, anga owktu wan feifi barki Ameekan dala. A taki ala den moni ya so den teke te doo tu telefon di a be abi neen, a tyai kon a fesi. A taki na a mamanten ya so, dan a be waka so taki a be de betrokken na wan aanrijding. Èn a so a tyai ala sani kon a fesi go taigi skowtu, du aangifte moi. Èn skowtu abi a saaki ya so a ini ondoosuku. A hii pisi toli ya so pasa a ini a omgeving fu na Martin Luther King Highway. Kon teki a break even, daarna buitenland nieuws. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na a sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma neen den o boli. Fuuku mamanten da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto. Èn fu na oli da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani fanafu 5 liter. Owktu yu kan kon begi yu patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Buitenland nyunsu e tyai un gwe na Brazilië baka, bika esde mi be piki taki na moo enke 40 sama di lasi libi, èn den e suku sama ete. Ma den sama di overleef en owktu, a no e makkelijk gi den. A ini a hii pisi gebied fu São Paulo, sorry, a deelstaat São Paulo. Ape da den sama e suku voorraden, na wataa, na sani fu nyan. Ala den sani de na booko ede nownow gi den sama. Bika dan a hii doti piiti, kan taki wataa e spoel ala sani gwe. Èn den sama ya de anga gaan problema nownow. Modderstromen seefi, dwars door a hii gemeenschap. Ala den sani ya so e fende peesi. Te enke now dan na 48 sama di den registreer kon lasi libi a ini na noodweer ya so. Overheid anga particuliere organisatie, na so den e suku fu tyai yeepi go, ma a yeepi no doo na ala sama ete. A so den gaan bigi media a ini Brazilië e piki. Fosi un tapu a nyunsu, meke mi gi den uitslagen fu esde a ini a Champions League verband. Inter Milan ben pee èn den wini den wedstrijd. Den wini a wedstrijd anga 1-0. Èn na a taa se yu ben abi Manchester City di ben go op bezoek na Leipzig, a ini Duitsland. A wedstrijd de waka 1-1 èn bunbun kritiek kon na Pep Guardiola, na trainer fu Manchester City, bika den feni taki a pee di a ben mu wini en. Ma Pep taki den no mu pakisei taki ala pee na makriki pee. Te yu pasa groepsfase, yu doo kaba a ini kwartfinale, dati wani taki a team taanga. Èn a sama di ben abi pakisei taki anga 5-0 den e go wini, a mu pina puu a sani de na en ede. Nownow na futubali e naki. A so Pep si en. Mi e groet yu, èn mi e winsi yu wan moi switi neti go moo faawe. Tamaa dan Awana de ya, di o presenteri yu na nyunsu. Tan moi. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, a daka daka male, a singa singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambos wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komusopu fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi yu tu. Enke umapikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85572885 èn app go na a nombu 8751968. Namibita. Bai nanga piisii, Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture City, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balene siyara matrasi ya fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, da na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de.